On y voit mon skate. J'ai le deuxième. Deuxième étoile Fuji. Deuxième. Attends, j'allais là, si tu montes en haut, ça va pas le faire. Il y a deuxième porte à droite, c'est ça? Vas-y, vas-y. Ouais, j'ai vu. Vas-y, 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 vas-y. Oh la roue qui remonte juste là. C'est bon, j'ai vu. À droite, Simon, derrière la porte. Ah, ok, pas. T'as touché mon Je sais pas, j'ai pas vu. Ah, peut-être. Grenade! Ouais, ouais. Out. Je suis en premier, putain. Chier.
excuse-moi, je suis un peu allumé. Ça va? Oui. Oh les gars. Bien joué les gars. C'est avec nous, je pense, non? Droite. C'est avec nous? T'as pas répondu. Je peux pas avoir sa jambe, putain. Ouf! Bravo. Mon cul? C'est bon, bien joué. Vas-y, prends en face. Vas-y, commence. C'est bon, tire pas. C'est bon? Non, c'est bon, il sort. Passe par le bas d'escalier. Oh le salaud. Ouais, exactement. Il est pas Ah merde, j'ai envie de pas l'avoir le type. Putain. C'est un ricochet, ça te rappelle. Oh mais C'est un ricochet de là, c'est grave la nuit. Ah oui, parce que mon ami, c'est pas bon. Eh les gars, bien joué, faites partie, monsieur. C'est parti. C'est parti. Attention. Allez, moi je dis parti. Eh ouais, Moi je peux. bien joué les gars.